Jakhongniphai pho arni BJP District Executive amai West Karbi Anglong District Committee asai hemalong pedopon. Bangso long pherangke atum CEM aphan ANGTONG INGTI KATHAR aphan police ingnang pen jel ke thap thoda putha karjua hut CEM pen ke jaipon ke ANGTONG INGTI aphan ni chini alang phan thang akes nili kipi ave ne pen thang kachirap ave lake ke damtang MOS 2021 aputhak alang tum ke kham khe hot police pen kachingbai ajoksi police atum si case kipi pusi CEM Dr. TULIRAM RONGHANG pen than paklar pon Lapen nonjong di phulam ding atowar kilometer pho along katharli lake sericulture department alongli district judicial court aphan allotment pilo laso along high court pen order si katharli asai ke senglu di phum alom lapuson longle kacherai a committee dodo pusi CEM pen jongpon nondon kresia hemtuna tumke akaprek alongli avipu ang theklong si alang li tuma phan adim thik pilo tangka lak isi ten banpli Karbi Anglong Autonomous Council pen rabdunji pusi CEM pherangke angnu ke jaipon lapen la sochiklo angbong lamding atowar bolong komaji la horijan pen chenglok breakjam adim arondre pen kedo atoma phan tharli ponji pusi CEM Dr. TULIRAM RONGHANG pen pangdakpon Sama long social media long kacit hang program tong INGTI KATHAR aphan MALO lagi ni CHINI deke. CEM Karbiang CMC kita ne pula basor Yang tu wala case le lang no 2003 na. Police pen kacitan. Song drug atum. Helicopter song atum. Central government state government pen lamdon cetok lo. Lamdon cetok det pen api alang itum dipuo long. Police ari pura teng lah. Police alang ari pura teng lang tum. Di Fiji Barni claim lo mekai lo hola Amit Shah kumlin mekai lo Chief Minister kumlin mekai lo awa police tum kam khedun lo hola so kam khedun lo hora bangke mopen nang tum ki pu abang ingo police aphan object si police pen jingbai ho lo che hot lo amang si police tum si case nili jongjung thang case Kipi thang dah ini, ini kan thang tak kacau apa?